Kaputol. I'm 5 years old from the Now City. Yay! Next, ikaw na. Kuha itong sash. O, kuha ang sash. O, kanit sa Craig. O, okay, basod siya. O, sige. Tanaw, yan na lang. Augma na lang, Craig. Ikaw na. Ipasulit to. Kaway. Love me. Ay, kasi, susulo. My name is I live in Okay, Cebu City. My name is Cebu City? Wow! Yay! Next, si Renmel ang next. Pagdali. Si Renmel ang next. Di ay si Renmel labot. Kinsa man to? Ayaw. I'm Angel Face Kaputulan. I am 6 years old from the Now City.